Elit Cep Servis'ten herkese merhaba. Bugün servisimize gelen bir 7 Plus'tan bahsedeceğim. Kendisi ahizeden ses alamıyor. Bunun başlıca sebebi ahizenin tıkanması. Tabii yan sebepler, sizin çözemeyeceğiniz, evde yapamayacağınız sebeplerden birisi ses entegresi. Tabii bu cihazın şu anki sorunu ses entegresi değil. Tabii müşterimiz bunu bilmeden bize getirdi. Biz de ona en ekonomik, en hızlı çözümü sağlayacağız. Bu cihazın sorunu ahizenin tıkanması, kirlenmesi. Bunun çözümünü ise biz fırça ve tinerle sağlıyoruz. Tabii bunu evde yaparken ilk önce dikkat etmeniz gereken cihazı bu şekilde tutmamak. Çünkü bu şekilde tutarken, bu şekilde tutup temizlerseniz cihazın içine tiner kaçacaktır. Yani böyle yaptığınızda içine tiner kaçacaktır. İçine sıvı girdiği için de cihaz muhtemelen bozulacaktır. O yüzden bu şekilde tutmanız gerekiyor ve şu şekilde temizlemeniz gerekiyor. Kanka kolunu bastırarak yapmasan kamera sallanmaz. Böyle temizledikten sonra tabi evinizde hava tabancası yoktur. Ben de şu an o yüzden hava tabancasıyla göstermeyeceğim. Hafif bir şekilde üflerseniz, tiner zaten uçucu bir madde olduğu için kuruyacaktır. Sizde tiner olmayabilir. Tiner almak zorunda değilsiniz. Alkol kullanabilirsiniz. Onun dışında yani su kullanmadığınız sürece, yani uçmayacak madde kullandığınız sürece sorun yaşayabilirsiniz. Bunu bu şekilde temizlediğimizde sorunumuz düzelecektir. Eğer düzelmezse ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. Onun için de cihazı açıp göstermem gerekiyor. Yine her zamanki gibi iPhone'un altındaki iki vidayı açacağım. Bunları tırnağınızla da çekebilirsiniz. Ben elimde eldiven olduğu için cımbızla çıkartıyorum. Bu sorunu merdiven altı teknik servislere götürdüğünüzde muhtemelen ahizenizin değişmesi gerektiğini söyleyeceklerdir. Biz bu temizleme işleminden müşterilerimizden ücret almıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi maliyetli bir işlem değil. Mümkün olduğunca herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun için 50 lira isteyen olur, 200 lira isteyen olur, parça değişecek diyen olur. Bunlara aldırış göstermeyin. Ahizenizde az da olsa bir ses varsa bunun sorunu temizliktir. Şimdi cihazı açıp kirlenen bölümü size göstereceğim. Bunu mümkün olduğunca evinizde denememenizi tavsiye ederim. Çünkü çoğu zaman müşteriler böyle cihazı açıp ekranım gitti deyip bize getiriyorlar. Ama tabii ki uzman ellerde hiçbir şekilde ekran gitmiyor. Cihazı açtım. Mesela şurada bir vida var. Daha önce tamir görmüş ve tamirci burada vida unutmuş. Bu bile cihazın bozulmasına sebep olabiliyor bazı durumlarda. Cihazın ahize dediğimiz kısmı tam olarak şuradaki kısım. Bu kısmı değiştirdiğimiz durumlar oluyor. Fakat bu parça dijital olmadığı için, yani oturduğunda direkt çalıştığı için çoğu zaman bozulmuyor. Bunun çalışma şeklinden, işleyişinden de biraz bahsedeceğim. Onun için şuradaki kafesi kaldırmam gerekiyor. 5 vidalı bir kafes. Çıkarmam çok uzun sürmeyecektir. Daha önce tamir görmediyse bu bölüm, buradaki filmi çıkartmak için ısı kullanmamız gerekiyor. Yani benim sağ elimde siyah silikon veya plastik lateks eldiven kullanıp sol elimde ısıya karşı dayanıklı eldiven kullanmamın sebebi bu. Cihazı ısıtıyoruz. Cihaz sıcak oluyor ve sol elimde tutup çıkartıyorum. Şu bölüm gördüğünüz gibi ahize. Bu bölümün şuradaki 4 pini buraya oturduğu zaman ahize çalışıyor.
Ve ahizenin çalıştığı üst film, sensör filmi dediğimiz parçada burası. Ön kamera, sensör, mikrofon. Tabii bu mikrofon her zaman telefonda konuşurken kullandığınız mikrofon değil. Bu mikrofon video kayıtlarında çalışır, WhatsApp aramalarında çalışır, görüntülü aramalarda çalışır. Onun dışında aktif kullanmazsınız bu mikrofonu. Ahizeyi de normal konuşmalarda kullanıyorsunuz zaten. Onun dışında çoğu merdiven altı tamircinin yaptığı bir hatadan birisi de bu filmi sökerken ısı kullanmayıp direkt şu gördüğünüz penayla altına girip bodozlama sökmesi sonucu oluyor. Bunu düzelteyim derken ön kameranızı bozarlar, sensörünüzü bozarlar. Tabi zaten bozuktu deyip yardımcı olmamaları da çabası. Şimdi bunu geri toplayacağım. Bunda da aynı şekilde vidaları yanlış yere taktığınızda ekranınızda leke oluşacaktır. Bu lekenin oluşmaması için vidaları doğru takmamız lazım. Çünkü hepsinin boyu farklı. Bunu evde yapmak istediğinizde karşılaşabileceğiniz zorluklardan birisi de ahizenin içeriğinde mıknatıs olması. Bazen vidaların kendine doğru çekip takmamızı zorlaştırabiliyor. Fakat çok büyük bir engel teşkil etmiyor. Evet, üst bölümü geri topladık. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir leke oluşmadı. Yanlış bir vida taksaydım burasında veya burasında siyah vida izi, siyahtan ziyade gri bir vida izi çıkacaktı. Bu da ekranın boyasını attırdığımız anlamına gelecekti. Fakat öyle bir şey olmadı. Bahsettiğim diğer arıza da ses entegresi arızasıydı. Videonun başında bahsettim. Ses entegresi nerede diyeceksiniz? Ses entegresi şurada. Tam olarak bu bölgede bulunuyor. Tabi şu an göremiyoruz. Çünkü anakartın arka yüzeyinde. Ön yüzeyinde ise şu bölümde işlemci, şu bölümde ise baseband dediğimiz şebeke entegresi bulunuyor. Ses entegresi onarılırken karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri ise şebeke entegresinin bozulması. Yani merdiven altı tamircilere verdiğinizde ses entegresi yapılırken bazen şebekeniz bozulabiliyor. Ve kendileri de bu sorunu çözemediği için cihazı size bozuk bir şekilde teslim edebiliyorlar. Bu da dikkat etmemiz gereken konulardan birisi. Şurada gördüğümüz beyaz turnusol kağıdı aynı zamanda burada da var. Cihazın burasından su girdiği zaman buradaki turnusol kağıdı kırmızıya dönüyor. Yani cihaza sıvı girip girmediğini biz bu turnusol kağıtlarından anlıyoruz. Burası bozulduysa genelde cihazı ilk açtığımızda baktığımız bölge bu bölge oluyor. Siz de eğer evde tamir etmek istiyorsanız ilk önce bu bölgeye bakın. Arızanın neyden kaynaklandığını anlamış olursunuz. Bu bölgenin sıvı alması bazen cihazın kapanıp açılmasına da sebep oluyor. Cihazı kullanılmayacak hale de getirebilir. O yüzden mümkün olduğunca ahize bölümünü sıvıdan uzak tutmanız gerekiyor. Şimdi cihazı kapatıyorum. Tabii bu işlemi yaparken mümkün olduğunca kendinize güvenseniz dahi cihazı kapatmanızı tavsiye ederim. Evet, cihazımı kapattım. Müşteriye ücretsiz bir şekilde bu bölümü temizleyerek teslim ediyoruz. Bugün size
iPhone'larda karşılaştığımız genel ses sorunlarından bahsettim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Elite GSM'den herkese sevgilerimi iletiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de lütfen abone olup bize destek olun.